Прометей Чисталёвлӧн керка-музейлы, кыдзи и сылӧн кӧзяиныслы, 103 во нин. Важ патефонысь кылӧ аньлӧн гӧлӧс. Пластинкасӧ гижлісны кольӧм нэмын на. Анисимов Чисталёв рӧдлысь керкасӧ стрӧитліс Санкт-Петербургысь архитектор. Жыръясыс зэв югыдӧсь. Аньяслы вӧзйӧны пасьтавны шляпаяс, мый вурлісны 20-ӧд нэмын на. Тшӧтш тані куйлӧ чышъян, мый новліс Прометей Чисталёвлӧн мамыс. 1912-ӧд воын вӧчлӧн кампет кӧрӧб аддзисны чердакын пелькӧдчигӧн. Кӧрт тубрасын куйлісны Прометей Ионовичлӧн мамыслӧн наградаяс. И здесь был значок «Отличник народного просвещения», потому что действительно она за свои педагогические заслуги является заслуженным учителем, отличником. Тшӧтш татысь аддзисны каска да гимнастёрка, мый Айму вӧсна Ыджыд тыш дырйи новліс Прометей Ионович. А нӧшта йӧзкостса шылад инструментъяс, мый нэмсӧ чукӧртіс учёнӧй. Музейлӧн гӧсьтъяслы вӧзйӧны ворсны зиль-зёль да шарганӧн. Посёлоклӧн историякӧд позьӧ тӧдмасьны чугун вӧчан заводын, мый уджӧ босьтчыліс 1757-ӧд воын на. Тані вӧчлісны Зимний дворечлы решёткаяс. Завод уджаліс 300 во, перестройка заводитчытӧдз. У нас вот на такие выезды. Миян ветеранъяс окотапырысь ветлӧны татшӧм экскурсияясӧ, ӧд найӧ зэв водзмӧстчысь войтыр. Эз весиг ставныс тӧрны музейӧ. Утюг да уна сикас гортса эмбур, чер да томанъяс. Жаль, но перестройка кадӧ унатор сдайтісны кӧрт вылӧ. Та вӧсна музейын зільӧны видзны, мый колис. Нювчимса культура керкалӧн художествоа веськӧдлысь Юлия Попова вӧзйӧ аньяслы пырӧдчыны кысян мастер-классӧ. Несложно, это быстро научиться. Перевить, сплести, перевить. Это постоянно мы так делаем. Культура керкалӧн кӧзяйка абу сӧмын зарни киа, но и зарни гӧлӧса. Сійӧ сьылӧ посёлокса хорын, мый быд во петкӧдчӧ завалинка гажын. Артиставны видлісны и мыж вештан службалӧн ветеранъяс. Даже солнце вышло сегодня. Миян дорын позьӧ зэв унатор выльсӧ тӧдмавны, ми век радӧсь гӧсьтъяслы. Помас быдӧнлы козьналісны открыткаяс, мый мичмӧдӧны татчӧс мастер мортлӧн серпасъяс. Гӧсьтъяс кырымалісны найӧс да ыстісны пошта пыр рӧдвуж да ёртъяслы, медым дыр на казьтывлыны музейӧ ветлӧм йылысь.